Halo teman-teman, kembali lagi di channel saya. Kali ini saya membagikan tutorial edit foto lewat aplikasi Lightroom. Editan ini hanya bisa digunakan di petang hari, bukan malam hari sih teman-teman. Ya, dikategorikan menjelang maghrib. Oke, langkah pertama kita klik dulu light. Terus lanjut ke pencahayaan. Pencahayaan kita pakai plus 160 kurang lebih. Terus lanjut ke kontras, kita pakai plus 20. Langsung lanjut kita ke highlight, kita pakai min 40. Terus kita lanjut ke bayangan plus 30. Terus lanjut ke warna putih, kita pakai plus 32. Terus lanjut ke hitam, kita pakai plus 90. Ya, langsung kita ke kurva kanan atas. Nah, ini kita kasih titik tengah ya. Kita turunkan sedikit. Terus titiknya bawahnya lagi, terus atasnya lagi. Yang paling bawah kiri kita agak geser sedikit, yang atas kanan kita geser sedikit. Ya, selesai. Terus kita lanjut ke color atau warna. Nah, temnya kita kurangin 10. Terus lanjut ke vibrance, kita tambahkan ke 40. Terus lanjut ke jenuhan, kita tambahkan ke 50. Nah, terus kanan atas lanjut ke campuran. Nah, warna merah. Merah ronanya kita pakai tambahkan ke 14 ya teman-teman. Ya, terus kejenuhannya kita pakai tambah 40. Nah, luminance tidak usah kita pakai, lanjut ke warna orange. Nah, terus kejenuhan kita pakai min 30. Terus lanjut ke rona, kita pakai min 4 biar agak ke pink gitu guys. Nah, terus luminance kita pakai plus 20. Nah, sudah, lanjut ke warna kuning. Warna kuning kita pakai hanya rona min 100. Terus warna hijau tidak usah, lanjut ke warna aqua. Nah, warna aqua kita pakai rona plus 100. Terus kejenuhan kita pakai min 100. Langsung lanjut ke warna ungu. Warna ungu kita hanya pakai kejenuhan saja, min 100. Terus lanjut ke warna pink, ke warna biru tadi ya guys. Ke warna biru tadi belum, maaf. Warna biru kita ronanya pakai min 40 kurang lebih. Terus kejenuhan kita pakai plus 100. Baru lanjut ke ungu. Warna ungu kita hanya pakai kejenuhan min 100.
Terus lanjut ke warna pink. Warna pink kita hanya pakai Rona plus 100. Sudah selesai. Nah, kita lanjut ke efek. Kita hanya pakai efek tekstur saja. Kita naikkan ke 10 atau 12 saja. Terus kejernihan kita pakai plus 10. Split tone kita tidak usah pakai. Terus lanjut ke detail. Nah, detailnya ini bener-bener agak banyak sih, teman-teman harus teliti ya, soalnya nanti agak lebih itu nanti hasilnya jelek. Nah, detailnya kita menajamkan hanya pakai, kita naikkan ke 12 13 gitu ya. Terus radiusnya tidak usah dipakai, kita pakai detailnya ke 40, 25, dari 25 ke 40. Terus masking tidak usah dipakai, langsung lanjut ke pengurangan noise. Kita pakai 18 naik ya. Langsung lanjut ke detail, tidak usah dipakai, kita langsung lanjut ke kontras, kita naikin ke 6. Terus yang lebih penting pengurangan noise warna. Pengurangan noise warna kita naikkan ke kita pakai 17 ya. Terus langsung detailnya kita pakai dari 50 ke 70. Kehalusan kita tidak usah pakai. Oke. Selesai. Ini sebelumnya guys, ini sesudah. Oke, terima kasih. Oke, terima kasih kalian sudah menonton video kali ini. Support channel ini dengan subscribe dan like, share, dan komen agar kami semangat untuk mengerjakan tutorial selanjutnya. Oke, see you next time and goodbye.